Ko te Kāreti o Tangaroa tētahi o ngā kura tuarua e toru o te motu kua whai pūtea ki te whakatū wānanga motuhake e hāngai ana ki te hauora me te pūtaiao. He mea whakatū te kaupapa nei e te Uepū Hauora o Manukau kia tokomaha ake ai ngā nēhi, ngā mātanga rongoā me ngā tākuta Māori. Ko Atalaiti Mapa te tauira amorangi Māori o te Kāreti o Tangaroa, ā, he nui tōna harawene. Ka wehe ia i te kura i mua i te whakatūnga o tōna wānanga hauora. Because next year when I go to university I'm hoping to study medicine, I want to become a gynecologist and I'm really scared and terrified of uni, I don't know what to expect so, and my sister she's year 12 so she'll probably be in it. E 96 ōrau o ngā tauira o Tangaroa he pēnei i a Atalaiti, he Māori, he tāngata moutere hoki. Ā, koinā tētahi take i whiriwhiritia ai te kāreti nei mō tētahi wānanga hauora motuhake. So they are going to be not only supported through their learning and through their academic achievement, they're also going to be helped financially all the way through their tertiary studies. Ā, ko aua whare wānanga kei te pakipaki. Inā hoki e ai ki tēnei pukenga hauora, Mā konei e piki ai te nui o ngā tauira Māori, e tino reri ai hoki rātou mō te kai mārō. Tokomaha ngā tauira Māori me ngā tauira moutere, ā, ka tae ki te whare wānanga, ā, kāore rātou i, ā, i te tino kaha i ngā, ngā kaupapa pūtaiao. We've had some students go to Auckland Uni in their first year and come back and say, oh, I should have studied more in year 13. Ko Ōtāhuhu me James Cook ngā kura tuarua i waimarie ki te kaupapa nei i te taha i a Tangaroa. Kotahi miriona tāra te tahua, he koha nā te uepū o Tindalls ki te Poari Hauora. Eventually we'll have hundreds of students going through that academy and we're hoping that before they even get to Tangaroa College they're saying, I'm going to apply to go to Tangaroa College because I want to be in their Health Science Academy. E 25 ngā tauira ka whakaaetia e Tangaroa i te tau tuatahi o te wānanga hauora, ā tērā tau tīmata ai ngā akoako. Kīngi Kiriona, Te Karere.